Hello, Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ meh. 2022 hk'awꞈ February pa 10 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mvuhˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 8 te leh 11 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ te caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hkawꞈ nyi cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ, nawˬ ve ciˇ caˬ leh nawˬ geh chehˇ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ g'a te. Awˬ lawn k'o, awˬ nyi chi ve hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw laˇ tsuhˇ g'uiˬ leh oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ peuˬ leh, suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ g'aˇ jehˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ lehˬ awˬ nyi chi ve teˇ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh daꞈ piˇ kehˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Shinˉ nyi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ shinˉ nyi k'oˆ ve leh suhˍ nyi k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ pehˬ leh shiˍ tuˬ, hk'a dehꞈ pehˬ leh mawˬ tuˬ loˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ha pa liꞈ k'oˆ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi ngaˬ hui yaꞈ nyi shinˉ nyi tehꞈ k'oˆ chehˇ ve Sunday, shinˉ nyi tehꞈ k'oˆ ve awˬ nyi chi ve lehˬ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi htaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ co k'o, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi bon yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui geh hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ yawˇ hui shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh, bon lawˬ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-aˬ, shinˉ nyi tehꞈ k'oˆ a laˇ k'o, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi maˇ k'awꞈ heˆ leh, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, Liꞈ hpu hk'aw shinˉ nyi k'oˆ a ve teˇ hpaˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui shinˉ nyi k'oˆ a ve awˬ ceuˬ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ chi ca peu daꞈ e ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, shinˉ nyi chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ htaˇ hehꞈ, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui kanˉ maˇ g'a te k'oˆ ve chi ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Awˬ hk'aˇ shehˆ hk'aˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ a. Awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve awˬ nyi lehˬ, shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui awˬ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'oˆ leh, yawˇ hui awˬ shinˉ nyi ca hpehꞈ la ve le. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shinˉ nyi shawˍ a pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ nyi te shiˉ taˍ shawˍ a k'o awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˇ chehˇ ve hkawꞈ nyi teˇ nyi chi awˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw suhˍ nyi teˇ nyi chi ve htaꞈ shinˉ nyi tehꞈ G'uiˬsha shawˍ ve le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ suhˍ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh awˬ nyi oˇ ve htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te hpanˍ peuˬ leh g'aˇ jehˇ taˍ ve pa taw yoˬ. Suhˍ nyi teˇ nyi maˇ heˆ k'o shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, G'uiˬsha kanˉ maˇ te leh jehˇ taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma maˇ k'oˆ, ciˇ paˍ caˍ ma maˇ k'oˆ, hkuiˬ chaw hkehˉ chaw maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ kanˉ maˇ g'a te, awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a jehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai kuiˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ chaw kaˬ lo anˇ lawˬ lawꞈ ve teˇ maˬ chi awˬ, suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw nawˬ hui kanˉ maˇ g'a te ceh tiˉ k'oˆ a ve le. Suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te leh oˉ k'oˍ pui g'a bon lawˬ ve chi hk'e oˇ hk'e g'a te ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ anˇ lawˬ lawꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, suhˍ nyi chi teˇ nyi a yawˇ hui shinˉ nyi shawˍ leh aˬ htoꞈ ma te ve le. kanˉ maˇ te leh g'a jehˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ g'a te, g'a jehˇ taˍ ve chi g'a mawˬ ve. BC 587 hk'awꞈ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ bawˆ leh te luˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shu mvuhˇ shu miˬ lo shu ceˬ te k'ai ve yoˬ. BC 539 hk'awꞈ htaˇ, Kuˇruˆ jawˇmawˇ Baˍbuˍlonˍ htaꞈ k'awꞈ bawˆ g'aˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te leh k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve hk'aˇ, a shu yawˇ ve venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ la le k'oˆ k'o, bon lawˬ kuiˬ bon yehˬ, ngaˬ hui na sha ve tawˇ k'oˆ k'o bon yehˬ, shaˉ laˆ, maˇ heˆ k'o synagogue tehꞈ k'oˆ ve bon hkawˇ cehˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ taˍ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, suhˍ nyi teˇ nyi tehꞈ k'oˆ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, bon hkawˇ maˍ piˇ ve, Liꞈ hpu maˍ piˇ ve, bon hkawˇ cehˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te laˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ, shinˉ nyi htaˇ bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ e ve, k'o chaw bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve hk'e le, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi htaˇ yawˇ bon ca lawˬ e ve k'o, chaw chi bon lawˬ kuiˬ shaˉ laˆ bon yehˬ ehˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo yawˇ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon maˍ taˉ ve, oˇ kaˬ lo yawˇ a shu haˉ pui baˬ te leh shu caꞈ baˬ piˇ leh g'a hpaw e ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ, oˇ ve awˬ ti kaꞈ, chi Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ cawˬ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ cawˬ htaˇ k'o, bon yehˬ lonˉ cawˬ htaˇ k'o, bon yehˬ ehˉ chi teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ, shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, suhˍ nyi teˇ nyi chi ve lehˬ, yawˇ hui awˬ pon g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ g'aˇ jehˇ ve teꞈ chiˉ maˇ te pa taw, yawˇ kaꞈ g'aˇ jehˇ ve yoˬ leh, sabbatical tehꞈ k'oˆ ve, g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ nyi cawˬ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ, sabbatical year tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ, suhˍ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'o, g'aˇ jehˇ ve awˬ hk'awꞈ hk'e te cawˬ la leh, awˬ hk'awꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ ve, miˬguiˬ vuiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve, k'o jeˬ chaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ chi suhˍ hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ teˇ pawˆ chi hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e te piˇ a ve yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ gaˬ k'o, nawˬ hui muiˬ caˇ ve te mi kaꞈ g'a jehˇ ve, iˉ shiˍ hku kaꞈ g'a jehˇ ve, tawˆ la kaꞈ nawˬ hui maˇ g'a shaˉ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi hkehˇ kuiˬ chaw hkehˇ chaw teˇ hpaˍ shu shaˉ caˇ piˇ, nawˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ maˇ g'a te k'oˆ ve, oˇ miˬguiˬ teˇ hpaˍ te mi teˇ hpaˍ k'awꞈ vuiˬ daꞈ laˇ ve kaꞈ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ pawˆ k'o, 49 hk'awꞈ biˇ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ k'o, Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ tehꞈ shawˍ ve pa taw, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ htaˇ kaꞈ, miˬguiˬ teˇ hpaˍ te mi teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ htaˇ kaꞈ, 50 hk'awꞈ biˇ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve pa taw, 50 hk'awꞈ biˇ tuˬ ve awˬ kaˍ lehˬ, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ cawˬ sheˍ le, 20 hk'awꞈ cawˬ sheˍ laˇ, maˇ heˆ k'o 15 hk'awꞈ teˇ cawˬ laˇ, maˇ heˆ k'o nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ teˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ oˇ ve htaꞈ nyi leh, awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ peu daꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 50 hk'awꞈ biˇ laˇ k'o, hk'aˬ ma vuiˬ a kaꞈ g'a hk'awꞈ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ. Oˇ ve awˬ liˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ te ve pa taw, Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve chi ponˬ ve hpehˇ ve, G'uiˬsha ve ponˬ ve hpehˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ nyi awˬ haˉ tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. K'o k'o, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw laˬ ve le k'o, suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, nawˬ hui kaꞈ kanˉ maˇ g'a te k'oˆ ve g'aˇ jehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ. Kanˉ maˇ te, shinˉ nyi htaˇ kanˉ maˇ te, taꞈ iˉ g'a chehˇ ve awˬ baˬ kaꞈ maˇ g'a tawˆ e. Yaꞈ hk'aˇ, shu ceuˬ te aˉ leh k'awꞈ la htaˇ, suhˍ nyi teˇ nyi, shinˉ nyi teˇ nyi chi awˬ bon yehˬ ehˉ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo Liꞈ hpu g'aw leh bon hkawˇ na ve, chi hk'e k'awꞈ te laˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi suhˍ nyi ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ suhˍ nyi teˇ nyi htaꞈ shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi, ngaˬ hui ve shinˉ nyi shinˉ nyi tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve shinˉ nyi suhˍ nyi htaꞈ maˇ shuˍ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve shinˉ nyi suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ jehˇ ve pa a shu kaꞈ a shaꞈ hu ve kanˉ maˇ g'a te. Hk'a dehꞈ taꞈ iˉ g'a chehˇ g'a jehˇ ve pa taw, shinˉ nyi chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kanˉ maˇ g'a te k'oˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma ve lehˬ kanˉ hpehꞈ ve le k'oˆ leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ liˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ te tawˆ ve, shinˉ nyi ve awˬ liˇ hk'a biˇ k'awꞈ te tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, shinˉ nyi gaˬ k'o, a ciˉ naˍ naˆ hehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a chiˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ te laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hk'a biˇ hk'a lawꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw maˇ cawˬ kaꞈ, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ yawˇ ve shinˉ nyi k'oˆ ve lehˬ, suhˍ nyi teˇ nyi aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shinˉ nyi htaˇ teꞈ chiˉ maˇ g'a te, kanˉ maˇ g'a te, g'aˇ g'a jehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi bon moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh bon kanˉ te ve mvuh la k'o, suhˍ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, teˇ hk'awꞈ g'aˇ jehˇ tcuh ve, yawˇ htaꞈ guiˇ toˇ tcuh ve. suhˍ hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ biˇ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o g'aˇ jehˇ tcuh ve, guiˇ toˇ tcuh ve le, sabbatical leave k'oˆ ve a hkaw-anˬ piˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'aˇ jehˇ ve awˬ hk'aw ha pa hpfuhˇ awˬ hk'a biˇ piˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a leh guiˇ toˇ tcuh ve chi hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve shinˉ nyi lehˬ, g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi yoˬ. Kanˉ maˇ te. Nyi ma teˇ maˬ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka nehˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve Sunday, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi, the Lord's Day, the Lord's Day, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi k'oˆ ve chi htaꞈ shawˍ la ve yoˬ. K'o, the day of the Lord k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ nyi k'oˆ ve teˇ nyi cawˬ oˇ ve chaw G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi oˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi. Oˇ ve teˇ nyi htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ a leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ henˇ ve, bon hkawˇ htaꞈ na ve, teˇ geh bon lawˬ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve, leh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaˇ te ve pa taw, oˇ ve teˇ nyi chi awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve shinˉ nyi k'oˆ ve chi k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca va Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shinˉ nyi hkawꞈ nyi k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha g'aˇ jehˇ ve pa taw teꞈ chiˉ kanˉ ma te g'aˇ g'a jehˇ ve yoˬ. Hkawꞈ nyi chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a te ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ, g'a ce ka ve yoˬ ceh tiˉ k'oˆ a ve pa taw, hk'a dehꞈ g'a ce ka tuˬ, ce ka g'aˇ htehˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e ve shinˉ nyi k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la-oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn henˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh ve, yawˇ geh bon lawˬ ve, yawˇ ve chaw geh teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve, pehˬ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve chi awˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a piˇ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ ve awˬ pon tiˉ k'o, jehˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Suhˍ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ daꞈ kehˬ piˇ leh, ngaˬ g'aˇ jehˇ ve pa taw nawˬ hui kanˉ maˇ g'a te. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaꞈ nyi awˬ co Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ tuˬ tu la ve shinˉ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ jehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui maˇ jehˇ. Shinˉ nyi chi awˬ hk'aw lo kaꞈ hpeuꞈ mawˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ ngaˬ hui te taˉ ve, ngaˬ hui taˍ te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui te ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yawˬ taˍ meuꞈ hpeꞈ k'oˆ ve teˇ kaˬ lo Beˍteˍsaˍdaˆ k'oˆ ve g'uiˬ po cawˬ ve, awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o hiˆ a laˇ ve, hiˆ a laˇ k'o g'uiˬ po pawˆ chehˇ ve chaw chi g'uiˬ po hk'aw loꞈ-e k'o hk'aˬ hk'e te naˬ ve hk'a peuˬ kaꞈ na-e ve, shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˇ kaˬ lo gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh loꞈ-e maˇ gaˬ leh naˬ maw jaˇ-oˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ naˬ ve kaꞈ 38 hk'awꞈ gaˬ k'oˆ ve, nawˬ na-e gaˇ laˇ k'oˆ na nyi piˇ ve, Oˇ, ngaˬ na-e gaˇ teˇ yoˬ shaˍ laˇ. G'uiˬ po hiˆ a laˇ k'o ngaˬ oˇ chiˇ keu laˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ pa taw ngaˬ chawꞈ chehˇ ve kaꞈ 38 hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ yaꞈ nyi awˬ co-e k'oˆ k'o, oˇ k'o nawˬ tu loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma teˇ pawˆ teˇ awˬ g'aˇ cawˬ leh tu gaˬ leh yawˇ ve zuhꞈ hpui-a taˆ leh k'oꞈ-e ve, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw shinˉ nyi chi hk'e te ve le. Htaꞈ pa taw shinˉ nyi htaˇ chaw naꞈ gu na-e ve le k'oˆ ve, shinˉ nyi shinˉ nyi k'oˆ chehˇ ve oˇ ve teˇ nyi chi awˬ yaꞈ nyi ve shinˉ nyi Sunday maˇ heˆ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi aˉ nyi htaˇ ve hkawꞈ nyi chi ve aꞈ, oˇ ve teˇ nyi cawˬ ve Liꞈ hpu piˍ ve shinˉ nyi htaˇ yoˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve te ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 28, 27, 28 hk'awꞈ nyi htaˇ, shinˉ nyi lehˬ chaw yaˇ awˬ pon te taˍ ve laˇ, chaw yaˇ lehˬ shinˉ nyi awˬ pon te taˍ ve laˇ? Shinˉ nyi htaˇ chaw htaꞈ gu na-e cawˇ laˇ, chaw htaꞈ te luˬ cawˇ laˇ? Shinˉ nyi htaˇ daꞈ tuˬ ve htaꞈ te cawˇ laˇ, shinˉ nyi htaˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ te cawˇ laˇ tehꞈ na htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shinˉ nyi k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ a shaꞈ hu ve kanˉ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ te leh jehˇ-a ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve haꞈ pehnˇ ve ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ hpaˍ chaw, jehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ te ve tiˉ yoˬ. Hkawꞈ nyi hk'a gaˬ te hpanˍ ve suhˍ nyi teˇ nyi yawˇ g'aˇ jehˇ taˍ ve k'oˆ kaꞈ, oˇ ve awˬ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve k'o, maˇ luˬ tcuh maˇ sheˆ tcuh haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve. Ca k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ jehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve shinˉ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, bon yehˬ k'ai ve, bon hkawˇ na ve, hpu tanˇ taˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve chi k'awꞈ caˉ leh, awˬ nyi chi htaꞈ haꞈ shaˉ ve hk'aw te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve pa taw, teˇ nyi le le lehˬ, daꞈ ve awˬ nyi deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi nyi htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ nyi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ taˍ uiˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ shawˍ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ loˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hkawꞈ nyi htaꞈ shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, hkawꞈ nyi ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ hk'a lehꞈ pui chehˇ tuˬ loˍ ve, hkawꞈ nyi chi ve htaꞈ maˇ ce ka leh maˇ jehˇ leh, hkawꞈ nyi htaꞈ shinˉ nyi maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ tuˬ ve maˇ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Sunday tehꞈ k'oˆ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaꞈ shinˉ nyi tehꞈ shawˍ chehˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi lehˬ ngaˬ hui shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh ce ka leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ maˇ taˍ uiˍ ve maˇ yawˆ yan ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ tuˬ ve maˇ loˍ. Ngaˬ hui yonˍ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ. Hkawꞈ nyi htaꞈ shinˉ nyi tehꞈ shawˍ ve, maˇ heˆ k'o teˇ shiˉ hk'awꞈ lawˉ peu teˇ nyi htaꞈ shinˉ nyi tehꞈ shawˍ ve, chi ve nyiˇ nyi ceh tiˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ nyi deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh tuˬ, teˇ nyi le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ, teˇ nyi le G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ, teˇ nyi le le Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ, chi ve awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e leuˉ leh shinˉ nyi teˇ nyi k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ suhˍ shaˍ a loˍ kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh shinˉ nyi htaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh leh G'uiˬsha geh awˬ chawˇ muiˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a biˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ ceuˬ, nyiˇ nyi nyiˇ ceuˬ, hkawꞈ nyi hkawꞈ ceuˬ, hkawꞈ nyi gaˬ k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha-oˬ, hpanˍ ceˬ taˍ ve htaꞈ jehˇ taˍ leh hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi lehˬ shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh, jehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˉ leh, fuiˍ piˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hkanˍ suh laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh, oˇ ve teˇ nyi htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh, bon te shiˉ te laˬ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ kaꞈ awˬ nyi chi ve htaꞈ shinˉ nyi tehꞈ shawˍ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ teˇ nyi le le nawˬ te hpanˍ laˇ ve hk'e teˇ nyi le ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ jehˇ taˍ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la tuˬ, shinˉ nyi awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve hk'e le, na g'a hpehꞈ ve hk'e le hk'a leh ce keu tawˇ keu taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai gaˬ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Awˬ peunˇ a laˇ yuˬ tawˆ leh te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a sho maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh co caˇ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh, awˬ bon awˬ shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve ngaˬ hui ve a puˍ a pi teˇ g'aˇ le le, caˇ mehˍ dawꞈ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, uiˍ la kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve Covid htaꞈ taˍ leh a naˍ a gawˬ laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hpanˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh lo maˇ hpaˆ maˇ guiˇ chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Mawˇ hpfuhˇ haw leh, dawˇ haˍ paˇ-oˬ. Nawˬ dawˇ haˍ leh, g'a nuˇ ve htawˇ, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Nawˬ g'a jehˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, kuˇ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, kuˇ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, mawˇ hpfuhˇ haw leh, mawˇ hpfuhˇ haw leh, dawˇ haˍ paˇ-oˬ, dawˇ haˍ paˇ-oˬ. Ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ laˇ, nawˬ g'a jehˇ laˇ. G'a heuˆ jaˇ leh, iˉ kaˆ shiˍ ve chaw hui, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh co ha g'uiˬ dawˬ laˇ. Awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ, nawˬ htaꞈ hk'e le piˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ Yeˍsuˆ gu chehˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ mawˬ ve teˇ yanˇ, mawˬ ve teˇ yanˇ, te ve iˉ kaˆ, te ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ laˇ-oˬ, htaꞈ dawˬ laˇ-oˬ. Iˉ kaˆ shiˍ ve, iˉ kaˆ shiˍ ve htaˇ meh k'ai leh, htaˇ meh k'ai leh, chi beuꞈ yawˇ geh, chi beuꞈ yawˇ geh nawˬ g'a jehˇ-oˬ, nawˬ g'a jehˇ-oˬ. Ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ-oˬ, nawˬ g'a jehˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, kuˇ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, kuˇ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, mawˇ hpfuhˇ haw leh, mawˇ hpfuhˇ haw leh, dawˇ haˍ paˇ-oˬ, dawˇ haˍ paˇ-oˬ. Ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ laˇ, nawˬ g'a jehˇ laˇ. G'a heuˆ jaˇ leh, iˉ kaˆ shiˍ ve chaw hui, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh co ha g'uiˬ dawˬ laˇ. Awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ, nawˬ htaꞈ hk'e le piˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ Yeˍsuˆ gu chehˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ mawˬ ve teˇ yanˇ, mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ kuˇ hkawˇ htaˇ, yawˇ kuˇ hkawˇ htaˇ, ngaˬ g'a kaˇ peuˬ, ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Miˬguiˬ mawˬ nawˬ, miˬguiˬ mawˬ nawˬ, awˬ g'euˆ ngaˬ yoˬ, awˬ g'euˆ ngaˬ yoˬ. Awˬ yanˇ leh htaˇ, awˬ yanˇ leh htaˇ, hk'a gaˬ maˇ-oˬ, hk'a gaˬ maˇ-oˬ. Ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ-oˬ, nawˬ g'a jehˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, kuˇ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, kuˇ hkawˇ ngaˬ kaꞈ, mawˇ hpfuhˇ haw leh, mawˇ hpfuhˇ haw leh, dawˇ haˍ paˇ-oˬ, dawˇ haˍ paˇ-oˬ. Ngaˬ geh laˬ leh, ngaˬ geh laˬ leh, nawˬ g'a jehˇ laˇ, nawˬ g'a jehˇ laˇ. G'a heuˆ jaˇ leh, iˉ kaˆ shiˍ ve chaw hui, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh co ha g'uiˬ dawˬ laˇ. Awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ, nawˬ htaꞈ hk'e le piˇ ve, nawˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ.